Hai guys, kamu tahu nggak sih kalau misalnya di sekitar kita, di dunia ini, di Indonesia banyak sekali macam-macam batuk yang sebenarnya kita tidak sadari ada arti dari setiap batuk itu sendiri. Kepengen tahu batuk seperti apa sih sebenarnya? Yang pertama, batuk genit. Kamu tahu nggak sih kalau misalnya kamu tuh sering nggak sadar, cewek atau cowok, kalau ternyata orang-orang yang di sekitar kamu tiba-tiba batuk, itu kamu nggak tahu artinya. Nah, batuk genit itu kayak gini nih. Yang kedua, batuk nyinyir. Ini yang harus kamu peka banget nih. Karena kalau misalnya ada orang tiba-tiba yang batuk nyinyir, wah ada yang salah nih antara kamu sama dia. Kayak gini nih. Yang ketiga, batuk keselak. Nah, kalau misalnya yang satu ini perlu ditolongin nih kalau misalnya kamu denger batuk keselak. Nah, yang keempat itu batuknya seperti batuk keselak, tapi batuknya itu nggak sembuh-sembuh sampai 1 bulan. Batuk apakah itu? Batuk TBC. Nah, batuk ini tuh masih mirip banget sama batuk kayak biasanya. Makanya masyarakat Indonesia masih menyepelekan batuk TBC. Ciri-cirinya kamu bakalan ngerasa demam, menggigil sampai kedinginan. Yang kedua itu batuk berdarah. Memang mulanya kita seperti batuk biasa aja, batuk ringan. Tetapi kalau lama-kelamaan kita akan batuknya semakin parah, berdahak, dan berdahak itu disertai oleh darah. Yang ketiga itu tidak nafsu makan. Kalau misalnya sebelumnya kamu ngerasa senang banget yang namanya makanan, tapi tiba-tiba secara drastis kamu itu nggak kepengen makan, itu harus diwaspadai kalau itu ternyata adalah salah satu ciri-cirinya dari penyakit TBC. Nah, kita nggak mau kan mengalami penyakit seperti itu, yaitu penyakit TBC. Nah, kita harus tahu nih cara pencegahannya seperti apa. Yang pertama yaitu jaga kesehatan kamu. Jadi kalau misalnya kamu keluar rumah, kamu harus menggunakan masker untuk menghindari penularan penyakit TBC. Yang kedua yaitu olahraga. Dengan olahraga secara rutin itu dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh kamu yang dapat mencegah bakteri menyerang tubuh kamu. Yang ketiga yaitu hindari hal-hal yang dapat merusak organ paru-paru kamu, seperti hindari minuman beralkohol dan juga berhenti merokok. Nah guys, itu tadi ciri-ciri dan cara pencegahan penyakit tuberkulosis. Kalau misalnya kamu menemukan ciri-ciri tersebut pada orang-orang di sekitar kamu, langsung saja dikonsultasikan ke dokter supaya penyakit tersebut bisa ditangani lebih cepat. Indriani sendiri undur diri, stay healthy and keep spirit. We